Jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, in dein Herz. Komm. Heiliger Geist, du bist willkommen. Saint-Esprit, tu es bienvenu. Bleib auf dieser Tour, wie du warst vorher. Du bist willkommen. Tu es bienvenu. Komm auf einen Moment, viel stärker noch. Viens encore plus fort maintenant. Komm einfach. Viens encore. Komm wie mit einem Regen. Viens comme une pluie. Ein Regen vom Himmel. Une pluie du ciel. Hier ein Regen wie erfrischt. Une pluie qui rafraîchit. Ein Regen wie heilt. Une pluie qui guérit. Ein Regen wie die Wüste blühen lässt wieder. Une pluie qui laisse de nouveau refleurir le désert. Ein Regen wie heilt. Une pluie qui guérit. Ein Regen wie die Herzschmerzen wegnimmt. Une pluie qui enlève les douleurs du cœur. Dass dein Herz wieder ganz ruhig wird. Que ton cœur devienne de nouveau tout calme. Dass dein Herz ganz ruhig wird. Que ton cœur devient tout calme. Ganz ruhig. Tout calme. Dass du wieder Gott hören kannst. Que tu puisses de nouveau entendre Dieu. Dass du Gott wieder verstehen kannst. Que tu puisses de nouveau comprendre Dieu. Dass du Gott wieder spüren Que kannst. tu puisses de nouveau sentir Dieu. Dass dein Herz so ruhig wird. Que ton cœur est si calme. Dass du auf eine geistliche andere Ebene kommen kannst. Que tu peux aller dans une autre dimension spirituelle. Dass du vielleicht von deinem Alltag rausgehst. Que tu puisses sortir de ton quotidien. Und du gehst ein Stück in die Herrlichkeit Gottes hinein. Et tu rentres une partie dans la gloire de Dieu. Wow. Ich sehe gerade dieses Bild, Je vois cette image wie ein Engel vor einer Tür steht. comme il y a un ange devant une porte. Es ist so wie der Begrüßungsdienst. C'est comme le service d'accueil. Und er möchte aufschließen, Il voudrait ouvrir la clé dass du in eine andere Ebene kommst. pour que tu puisses rentrer dans une autre dimension. Hast du Sehnsucht? Est-ce que tu as soif de cela? Wow, ein Stück diese Erde verlassen, De quitter un peu cette terre, dieser Alltag, ce quotidien, in einen anderen Bereich gehen, d'aller dans une autre dimension, wo es keinen Raum und keine Zeit gibt, où il n'y a pas d'espace, pas de temps, wo es keine Sorge gibt, où il n'y a pas de soucis, sondern wo Gott selbst lebt. mais où Dieu habite lui-même. In dieser neuen Jerusalem Dans cette nouvelle Jérusalem, wird Gott selbst wohnen. Dieu habitera lui-même. Danke, Herr, dass die Tür aufgeht heute Abend Merci Seigneur que la porte s'ouvre ce soir und dass einige heute Abend reingehen. et que certains rentrent ce soir. Manchmal hat man das Gefühl, dass man wie leichter wird. On a parfois l'impression qu'on devient plus léger. Vielleicht bist du reingekommen Peut-être que tu es rentré und hast dich vielleicht schwer gefühlt. et tu te sentais lourd. Wenn du durch diese Tür gehst, Quand tu passes par cette porte-là, hast du so den Eindruck, wie Gewichte von dir wegfallen. c'est comme s'il y avait des poids qui s'enlevaient de toi. Es geht weg von dir. Ça s'enlève. Du gehst in eine andere Abteilung rein, Tu rentres dans une autre section wo es viel leichter ist. où tout est plus léger, Wow, wo sogar die Luft anders ist. où même l'air est différent Wo deine Sinne ganz neu scharf werden. et tes sens deviennent plus forts encore et différents. Du kannst Sachen spüren. Tu peux sentir les choses. Du weißt, dass heute Abend Engel da sind. Tu sais ce soir que des anges sont là. Du weißt es. Tu le sais, Du spürst es. tu le sens. Du kommst gerade auf eine andere Ebene. Tu arrives juste à un autre niveau. Du kannst dem Herrn sagen, es ist gut. Tu peux dire au Seigneur, oui, c'est bon. Herr, es ist gut. Seigneur, c'est bon. Petrus hat gesagt, Pierre a dit, Herr, es ist gut hier. c'est tellement bon, Seigneur, ici. Lass uns Hütte bauen. Laisse-nous construire des cabanes.
Es war auf dem Berg der Verklärung, C'était sur la montagne de Transfiguration. Transfiguration. Und da war Moses, Il y avait Moïse, da war Elia. il y avait Élie. Die Zeit und Raum hat sich aufgelöst. L'espace et le temps s'étaient dissous. Gott möchte unser Geist dahin bringen, Et Dieu aimerait élever notre esprit là en haut, vom Alltag weg, de sortir du quotidien, von diesem Menschliche weg, de nous enlever de ce qui est humain in das Geistliche gehen. pour entrer dans ce qui est spirituel. Wow. Ist jemand hier heute Abend? Il y a quelqu'un qui est là ce soir. Du hast so fast den Eindruck, du könntest laufen 10 Zentimeter höher, Tu as l'impression que tu pourrais marcher comme ça à 10 cm du sol. so wie du ganz leicht bist. C'est comme si tu étais tout léger. Das ist die Ebene des Geistes. Ça, c'est le niveau de l'esprit. Manchmal Parfois, ladet uns der Heilige Geist rein, le Saint-Esprit nous invite là-dedans, reinzugehen. à rentrer dedans. Du darfst dich wohlfühlen. Tu as le droit de te sentir à l'aise. Es ist ein Raum, C'est un endroit wo es keine Anklage gibt, où il n'y a pas d'accusation, wo es keine Ablehnung gibt. où il n'y a pas de rejet. Du bist willkommen. Tu es bienvenu. Du bist willkommen. Tu es bienvenu. Du bist nicht allein. Tu n'es pas tout seul. Zur Zeit En ce moment, wären tausende Menschen il y a des milliers de personnes auf diese Erde, sur cette terre in diesen Raum gerufen, qui sont appelées dans cet endroit, da wo die Herrlichkeit Gottes ist. là où il y a la gloire de Dieu. In Amerika, En Amérique, in Asien, en Asie, in Afrika en Afrique, gibt es Menschen, wo zur Zeit in diese Räume kommen, il y a des gens qui rentrent dans cette dimension-là, wo nichts unmöglich ist, où rien n'est impossible, wo du Visionen bekommst, où tu reçois des visions, wo du die Pläne Gottes anfängst zu spüren où tu commences à sentir les plans de Dieu und wo Gott dein Geist in den Plan Gottes reinbringt. et où Dieu met ton esprit dans ses plans. Du brauchst keinen Prophet mehr. Tu n'as plus besoin de prophète. Du bist im prophetischen Bereich drin. Tu es dans l'endroit prophétique. Gerade jetzt. Maintenant, Komm, atme es auf ein. inspire maintenant. Das ist der Raum, wo Müdigkeit weggeht, C'est un endroit où la fatigue s'en va. wo alles weggeht. Ça s'enlève. Alles, was du getragen hast, Tout ce que tu as porté, alles, was dir Sorge und Angst tout ce gemacht hat, qui te donnait des soucis, es geht weg von dir. tout s'enlève de toi. Es geht ganz weg. Ça s'enlève complètement. Es ist weg. Complètement. Diese Ängste, Ces peurs es werden einfach gelöscht. se dissouent. Und es kommt ein ganz neues Maß an Ja. prophetischer Glauben. Il y a une nouvelle mesure de foi prophétique. Es kommt über dich. Ça vient sur toi. Es kommt. Ça vient. Wenn du betest, wirst du in die Zukunft reinschauen und reinbeten. Quand tu pries, tu vas aller dans la dimension prophétique. Wow. So wie ein prophetisches Gewand. C'est comme un habit prophétique. Und wenn du tief im Gebet bist, kannst tu- du manchmal durch diese Tür gehen. Quand tu es parfois dans la prière, tu vas passer par cette porte. Und du wirst schon sein wie ein Adler, der über Länder fliegt. Et tu vas être comme un aigle qui vole au-dessus des pays. Viele christliche Hühner werden dich nicht mehr verstehen, Beaucoup de poules chrétiennes ne te comprendront plus, aber es ist unwichtig. mais c'est pas important. Fliegen wird so schön sein. Ça va être tellement beau de voler, So schön sein. tellement beau. Wow. Lass uns einen Moment in diesem Raum der Herrlichkeit bleiben. Restons un moment dans cet espace de la gloire. Gib mir mal deine Hände. Alle beide. Donne-moi voir tes mains. Vater, du wirst diese Hände benutzen. Père, tu vas utiliser ces mains. Herr hat so viel Barmherzigkeit in seinem Herz gehabt. Père, il avait tellement de compassion dans son cœur. Jetzt lass das alles, was im Herz ist, in seine Hände kommen. Et maintenant, laisse tout ce qui est dans son cœur aller dans ses mains.
Herr, dass durch diese Hände Befreiung, Heilung geschieht. Qu'au travers de ses mains, il y a de la guérison, de la délivrance. Und Herr, wenn er seine Hände erhebt, ein prophetischer Geist wird kommen. Et Père, quand il élève ses mains, un esprit prophétique va venir. Ist egal, wo du bist. Peu importe où tu es. Du wirst deine Hände erheben, Gott anbeten. Tu vas élever tes mains, adorer Dieu. Und eine prophetische Salbung kommt in diesen Raum. Et une onction prophétique va venir dans l'endroit. Und Engel werden da sein. Et des anges vont être là. Es ist eine neue Zeit. C'est un temps nouveau. Es ist eine neue Zeit. C'est un temps nouveau. Wow. Wenn du vielleicht heute Abend nicht durch die Tür gegangen bist, Si ce soir tu n'es pas passé par cette porte, du darfst sagen, Herr, ich will durchgehen. tu peux dire Seigneur, je veux passer. Ich möchte gerne in diese, wir haben vorher gesungen, Königskammer gehen. Tu peux passer comme tu chantais avant dans cette cabane de Dieu, In diese Gemächter, da wo der König geschlafen hat. il y a là où dormait le roi. Du darfst reingehen. Tu as le droit de rentrer dedans. Du darfst in diesen Ort reingehen. Tu as le droit d'aller dans cet endroit. Dein Verstand geht nicht rein, Ton intelligence ne rentre pas là-dedans, aber dein Geist geht mais hinein. ton esprit rentre dedans. Geh hinein. Rentre-y. Wow. Auch du zu Hause. Toi aussi à la maison, Auch bei dir soll die Tür aufgehen. aussi chez toi, les portes doivent s'ouvrir. Du darfst reingehen. Et tu vas rentrer. Du darfst reingehen. Tu as le droit de rentrer. Vater, ich danke dir, Père, je te remercie dass du diese wunderbaren Menschen, que ces gens tellement merveilleux, dass du sie rufst. que tu les appelles In der Endzeit dans ce temps de la fin in diese andere Ebene reinzugehen. à rentrer dans cette nouvelle dimension. Wow. Du bist ein guter Gott. Tu es un Dieu bon, Ein guter Gott. un Dieu bon. Könnt ihr Amen sagen dazu? Vous pouvez dire Amen à Du bist ceci. ein guter Gott. Tu es un Dieu bon. Amen. Amen. Dankeschön. Merci. So, das ist unsere vorvorletzte Abend. C'est notre avant-dernière soirée. Gibt noch Samstag und Sonntag. Encore samedi et Noch dimanche. 2 Tage. Und Sonntagmittag ist hier Gottesdienst Et dimanche après-midi, il y a un culte ici mit Martin. avec Martine. So. Ich bin am Sonntagmittag während dem Gottesdienst nicht da. Je suis dimanche pendant le culte, pas ici. Ich koche. Moi, je cuisine. Okay. Ok. Wenn es jemand schlecht wird, dann ist die Gemeinde schuld. Si quelqu'un se sent mal, c'est l'Église qui sera Après. fautive. Okay. Sind da Engel wie Spiele, Doro? Il y a des anges qui jouent, Doro? Oder ist es jetzt ein Engel, wie weggegangen Ou ist? c'est un ange qui est sorti maintenant? Okay. Ok. Vielleicht ist der KGB dahinter. Ah, nee. So, ich möchte euch heute Abend ein Bibelvers lesen von Jesaja. J'aimerais ce soir vous lire un verset biblique de Ésaïe. Ich habe es ja schon gesagt, für mich ist Jesaja der Prophet, wie am meisten in das Neue Testament reingeschaut hat. Je vous ai déjà dit que Ésaïe, c'est le prophète qui a le plus regardé dans le Nouveau Testament. Und es ist der, wie am meisten von Jesus erzählt, von allen Propheten. Et c'est celui qui parlait le plus de Jésus, de tous les prophètes. Aber da redet er fürs Volk Israel. Mais là, il parle au peuple d'Israël. In der Zeit, wo das Volk Israel unter Druck war, Au moment où le peuple d'Israël était sous pression, in Gefahr, en danger de mort. Und Gott wollte ihnen einen Tipp geben, ihnen helfen. Et Dieu voulait lui donner un conseil, Aber sie haben nicht gehört. mais ils n'ont pas écouté. Und ich möchte euch diesen Rat vorlesen. Et j'aimerais vous lire ce conseil. Denn so spricht der Herr, der Heilige Israel. Car ainsi a parlé le Seigneur, l'Éternel, le Saint d'Israël. Durch Umkehr und durch Ruhe werdet ihr gerettet. In Stillsein und Vertrauen ist eure Stärke. C'est dans la tranquillité et le repos que sera votre salut. C'est dans le calme et la confiance que sera votre force. Das ist der Rat, wie der Prophet gegeben hat von Gott aus. C'est le conseil que le prophète a donné de la part de Dieu.
aber ihr habt es nicht gewollt. Mais vous ne l'avez pas voulu. Nein, sondern auf Pferden wollen wir fliegen. Darum werdet ihr fliehen, sagt der Herr. Non, nous prendrons la course à chevaux. C'est pourquoi vous fuirez à la course. Das Volk Israel war unter Druck, der Feind war da. Le peuple d'Israël était sous pression, l'ennemi était là, Und Gott wollte, et Dieu voulait dass sie Stopp machen, qu'il s'arrête, dass sie ihn machen lassen. qu'il le laisse faire. Wollte sein Volk befreien. Lui voulait libérer son peuple. Wollte sagen, ich bekümmere mich um deine Feinde. Moi, je m'occupe de tes ennemis. Aber sie wollte nicht. Mais ils ne voulaient pas. Sie sind geflohen Ils ont fui. und sie sind ja beherrscht worden, gedemütigt worden, teilweise umgebracht worden und in Gefangenschaft gekommen. Et ils ont été maltraités, humiliés en partie, tués là où ils étaient. Und da steht geschrieben, Et là, il est écrit 4 Worte. 4 mots. Umkehren, zur Ruhe kommen, Gott vertrauen, gestärkt werden. Se retourner, trouver le repos, avoir la confiance et être fortifié. Sich bekehren Se convertir, bedeutet, wenn du in eine Richtung gelaufen bist, ça signifie que quand tu es allé dans une direction, in die andere Richtung laufst. d'aller dans l'autre direction. Es bedeutet, wenn du fliehen willst, wenn du rennen willst, Ça signifie que si tu veux t'en aller, rennen, courir, es bedeutet Stopp machen. ça veut dire stopper. Wir müssen Gott verstehen. Il faut qu'on comprenne Dieu. Es gibt Zeiten, Il y a des temps wo Gott will, où Dieu veut dass du gehst. que tu ailles. Und es gibt Zeiten, wie Gott sagt, Stopp. Et il y a des moments où Dieu dit stop. Es gibt Zeiten, wie Gott sagt, Attacke. Il y a des moments où Dieu dit attaque. Und es gibt Zeiten, wie Gott sagt, geh in die Ruhe hinein. Et il y a des moments où Dieu dit va dans le repos, dans le calme. Und wenn wir diese Zeiten nicht erkennen, Et si on ne reconnaît pas ces temps-là, dann sind wir ganz besonders als Kämpfer Gottes in Gefahr. alors en tant que combattant, battant de Dieu, on est en danger. Ich glaube, dass es heute Abend einen Rat gibt, generell, Je crois que ce soir, il y a un conseil en général, aber es hat etwas zu tun auch mit der Zeit, wie jetzt da ist. mais ça a aussi à voir avec ce temps qui est là en ce moment. Ihr habt ja gesehen, was in den letzten Wochen oder Monaten in der Politik geschehen ist. Vous avez vu ce qui s'est passé les derniers mois, les derniers temps dans la politique. Mit wie viel Hektik Avec quel stress, und mit Bedrohung und Gegenbedrohung. avec des menaces, des contre-menaces. Und die Zeitungen haben voll geschrieben und die Medien Et les médias, les journaux étaient pleins in eine Richtung oder in die andere Richtung. dans une direction puis dans l'autre. Was machen wir als Christen? Qu'est-ce que nous on fait en tant que chrétiens? Lassen wir uns treiben von diesen Nachrichten, Est-ce que nous on se laisse porter par ces médias, durch Ängste par les peurs, und handeln wir jetzt ganz schnell, et on agit très vite ohne Gott zu fragen? sans demander Dieu? Oder werden wir ganz ruhig, Ou est-ce qu'on trouve le repos? wo Gott sagt, hör auf, dir Sorgen zu machen, Où Dieu dit arrête de te faire du souci, hör auf, in diese Hektik zu gehen, arrête d'aller dans ce stress, sondern werde ganz ruhig, mais trouve le repos. werde ganz ruhig. Deviens tout calme. Ich werde handeln für dich. Moi, je vais agir pour toi. Gott möchte öfters handeln, Dieu voudrait souvent agir wenn wir aufhören. quand nous on arrête. Wenn Gott sagt, stopp, Quand Dieu dit stop, du hast gebetet, tu as prié, du hast es gesagt, tu l'as dit, du hast es tu prophezeit, l'as prophétisé, jetzt hör auf, maintenant tu t'arrêtes. jetzt bin ich dran. Maintenant c'est à mon tour. Kann das Gott machen? Est-ce que Dieu peut faire ça? Was passiert, wenn wir aber nicht aufhören? Qu'est-ce qui se passe si on ne se stoppe pas? Wir machen Chaos. On fait du chaos. Stimmt das? C'est juste? Ich kann es von meinem Leben total bezeugen. Moi, je peux vraiment le témoigner de ma vie. Ich bin von Natur aus ein Macher. De nature, je suis quelqu'un qui fait. Jahrelang erfolgreicher Geschäftsmann. Pendant des années, j'étais un homme d'affaires très avec du succès. Mein Slogan, Mon slogan, Stillstand ist Rückgang. le repos, c'est aller en arrière. Immer Umsatz, Il faut toujours avoir du rendement, immer Neues, toujours quelque chose de neuf, immer neue Ideen, toujours de nouvelles idées, immer Kämpfe, toujours se battre, immer der Beste sein. toujours être le meilleur. Wow. Und jetzt habe ich Gott getroffen oder hat mich gerufen. Maintenant, j'ai rencontré Dieu, ou plutôt, il m'a appelé. Da gibt es Zeiten, Alors, il y a des temps. wo Gott sagt, Piero, mach. Dieu dit, OK, Pierrot, fais. Und da gibt es Zeiten, wo Gott sagt, jetzt stopp. Et alors, parfois, il y a aussi Dieu qui dit, stop.
ganz ruhig. tout calme. Und manchmal verstehe ich es nicht, Et parfois, je ne comprends pas. weil mein Fleisch Parce que ma chair, möchte machen. elle voudrait faire. Dein Fleisch möchte machen. Ta chair voudrait faire. Wenn du nichts mehr machen möchtest, Si tu voudrais plus rien faire, dann bist du tot. alors tu es mort. Solange wie du lebst, Aussi longtemps que tu vis, möchte dein Fleisch etwas machen. ta chair voudrait faire quelque chose. Und wenn du Christ bist, Si tu es chrétien, sogar für Gott. aussi pour Dieu. Aber nicht alles, was du machen möchtest oder was du machst, ist für Gott oder in seinem Plan drin. Mais tout ce que tu veux faire ou tout ce que tu fais n'est pas forcément dans le plan de Dieu. Stell dir mal vor, 2 Christen wohnen in derselben Straße. Imagine 2 chrétiens habitent la même rue. Und der andere betet, da möchte 3 Tage Regen haben. Il y en a un qui prie, voudrait 3 jours de pluie, Und der andere betet, da möchte 3 Tage Sonne haben. et l'autre prie, voudrait 3 jours de soleil. Verstehst du? Tu comprends? Was macht denn Gott dann da oben? Qu'est-ce qu'il fait Dieu là en haut alors? Die Engel haben Chaos. Les anges, c'est chaotique là en haut. Wenn wir beten, das, was Gott sich wünscht, geht es so leicht. Si on prie ce que Dieu souhaite, c'est facile. Und ich glaube, wir müssen erkennen, Et je crois qu'il faut qu'on reconnaisse, Punkt 1, premier point, in diese furchtbaren Tage, wo es stürmig ist, dans ces temps tellement turbulents, möchte Gott, dass seine prophetischen Kinder in die Ruhe reingehen. Dieu voudrait que ses enfants prophétiques retrouvent le calme. Wenn du den ganzen Tag am Fernseher sitzt Si tu es assis devant ta télé toute la und journée noch Nachrichten guckst, et tu regardes les infos, jetzt wie Corona fast am Ende ist, wie alle Corona vergessen haben, où le corona est presque fini, on a presque tous maintenant oublié corona, jetzt hat man etwas anderes. maintenant il y a quelque chose d'autre, Und wenn du am Fernseher bist, ist ein Thema nach dem anderen. et quand tu es à la télé, il y a un thème après l'autre. Du kannst stundenlang dran sitzen. Pendant 10 heures, tu peux être assis là. Und ich kann dir sagen, du kommst nicht in die Ruhe. Et je peux te dire, tu vas pas trouver le calme. Es ist nicht falsch, mal Fernsehen zu gucken, C'est pas faux de regarder la télé, aber vielleicht hast du den Heiligen Geist in dir. Wie sagt, mach mal aus. peut-être que le Saint-Esprit en toi te dirait, éteins voir. Mach mal aus. Éteins voir la télé. Ich möchte mit dir reden. Moi, j'aimerais parler avec toi. Und stell dir mal vor, du überhörst es gerade, Et imagine maintenant, tu n'entends pas ça. was gerade so interessant ist. Parce que c'est tellement intéressant. Juste. Wir haben eine neue Bombe, Il y a une nouvelle bombe, ein neues Flugzeug. un nouvel avion. Und Putin hat das gesagt. Et Poutine a dit ça. Und der andere hat das Et gesagt. l'autre a dit ça. Und der Heilige Geist sagt, mach mal gerade aus. Et le Saint-Esprit dit juste, éteins voir. Ich möchte mit dir reden. J'aimerais te parler. Ich möchte sagen, bis es weitergeht. Moi, j'aimerais te dire comment ça continue. Aber du machst nicht aus. Mais tu n'éteins pas. Dann zieht sich der Heilige Geist ein Stück zurück. Alors le Saint-Esprit se retire un peu. Und dann gehst du ins Bett. Alors tu vas au lit. Und die ganze Nacht, Et toute la nuit, Bombe, Putin, Corona, Corona, Umsatz, bombe, Poutine, Corona, rendement, Arbeitslosigkeit, Sorge, Geld chômage, weg, chômage, Preise soucis, hoch. les prix qui montent, l'argent qui n'est plus là. Du wirst gut schlafen. Tu vas bien dormir. Wenn du morgens aufwachst, Quand le matin tu te réveilles, bist du wie ein nasses Badetuch. tu es une serpillère mouillée. Wenn du ausgemacht hättest Si tu avais éteint und würdest in die Stille gehen, et tu serais allé dans le calme, vielleicht hätte Gott anfangen mit dir zu reden, peut-être que Dieu aurait commencé à te parler. wie es weitergeht, Comment ça continue. was er von dir verlangt. Ce que lui voudrait de toi. Er hat gesagt, hör zu, ich möchte dich in meinen Plan reinsetzen. Il dit, écoute, moi je voudrais t'emmener dans mon plan. Und Gott hat zu dir geredet. Dieu t'a parlé Und du wirst voller Freude einschlafen. et tu vas t'endormir avec plein de joie. Und die ganze Nacht Et toute la nuit, ist die Gegenwart Gottes auf deinem Bett. la présence de Dieu est sur ton lit. Die Engel sind in deinem Raum drin. Les anges sont dans ta chambre. Und du wachst morgens auf Le matin, tu te réveilles und dein Geist ist so fit. et ton esprit est vraiment réveillé. Du wachst auf Tu te réveilles. und der erste Gedanke, La première pensée, Gott, ich möchte dich anbeten. Seigneur, je voudrais t'adorer. Jesus, ich hab dich so lieb. Jésus, je t'aime tellement. Du bist so gut. Tu es tellement bon. Gibt es einen Unterschied? Est-ce qu'il y a une différence? Es gibt Zeiten, wo wir in die Ruhe gehen, Il y a des temps où il faut qu'on retrouve le calme, wo Gott uns stärkt. où Dieu veut nous fortifier. Elia Élie, war auf dem Berg Karmel il était sur le mont Carmel. und hat den größten Sieg aller Zeit gehabt da Il oben. avait la victoire la plus grande qu'il ait jamais eue. Alle Balspriester und die anderen Priester sind rutzi-putzi weggegangen. Tous les autres prêtres Baal, d'un coup, ils étaient gommés.
3 Jahre hat es nicht geregnet und es fängt an zu regnen. 3 ans, il n'a pas plu et il a commencé à pleuvoir. Verstehst du? Hat er wunderbare Sieg gehabt. Vous savez, il avait une victoire merveilleuse. Und dann ist er plötzlich in der Wüste Tout d'un coup, il allait dans le désert, und ist ausgebrannt. était complètement kaputt. Und er wollte ja sterben. Et il voulait mourir. Nur sterben. Que mourir. Er dachte, es ganz allein. Und dann kommt der Engel Alors il y a un ange qui vient, und bringt ihm Trinken und Essen. il lui amène à manger et à boire, Er stärkt ihn. il le fortifie. Und mit dieser Kraft, sagt er, ist er durch die Wüste gelaufen, 40 Tage und 40 Nächte, um Gott zu begegnen. Et avec cette force-là, il a traversé 40 jours et 40 nuits pour rencontrer son Dieu. Kannst du dir das vorstellen? Eine Nahrung, wie 40 Tage durch die Wüste Tag und Nacht laufen kannst. Was muss das für eine Nahrung gewesen sein? Qu'est-ce que ça doit être une nourriture qui dure pour 40 jours et 40 nuits. Aber Elia musste in die Wüste reingehen, Mais Élie devait aller dans le désert wo es geschehen ist. où ça s'est passé. Auch Propheten Aussi des prophètes, müssen Zeit haben für die Wüste. il faut aussi qu'ils aient des temps de désert. Es ist so wichtig, C'est tellement important das zu lernen, d'apprendre die Zeit zum Beten, des temps de prière, zum Kämpfen, de combat, zum Evangelisieren, d'évangéliser, zum de Proklamieren proclamer, und Zeiten, wo Gott sagt, stopp. et des temps où Dieu dit stop. Einfach stopp. Simplement stop. Es ist so wichtig. C'est tellement Ich important. möchte euch vielleicht noch ein paar Beispiele erzählen. Je veux juste vous raconter quelques exemples. Vor ein paar Jahren war ich mit einer ganzen Gruppe Schweizer in Tunesien Il y a plusieurs années, j'étais avec un groupe de Suisses en Tunisie. und habe dort ein Seminar gemacht. On avait fait un séminaire là-bas. Und ich habe die Leute bewundert, es waren viele Geschäftsleute dabei Il y avait beaucoup d'hommes d'affaires qui étaient avec. und die haben richtig Freude gehabt, die haben tolle Anbetungszeiten gehabt. Et ces gens avaient beaucoup de joie. On avait des super temps d'adoration. Und einen Morgen haben wir eine ganz starke Anbetungszeit gehabt Et un matin, on avait un très fort moment d'adoration. und wir haben das Lied gesungen, Majestät, herrliche Majestät. Et on avait chanté ce chant Majesté, merveilleuse Majesté. Und wir hatten eine Frau dabei, die war schwer krank, aber auch teilweise psychisch krank. On avait une dame qui était avec. Elle était malade, mais en partie aussi psychiquement malade. Und ja, ziemlich schlimm krank. Elle était très malade, cette dame. Und während diesem Lied Et pendant ce chant, haben 4 Männer 4 hommes, haben ihren Stuhl genommen, wo sie drauf saß. ils ont pris la chaise où elle était assise dessus. Sie blieb auf dem Stuhl Donc elle est restée sur la chaise, cette und dame. haben auf ihre Schulter diesen Stuhl gemacht. Donc les 4 hommes ont mis cette chaise sur leur épaule. Und während diesem Lied Majestät sind sie im Raum rumgelaufen und haben die Frau auf der Schulter gehabt. Et pendant ce chant Majesté, ils ont fait le tour de la salle et ils avaient cette dame sur leur épaule, sur la chaise. Und viele Leute sind mitgegangen und haben gebetet. Et beaucoup de gens sont allés avec et ont prié. Und ich habe diese Hingabe bewundert. Et j'ai vraiment admiré ce don d'eux-mêmes. Und ich war total begeistert, weil die Gegenwart Gottes war da. Et j'étais vraiment enthousiaste parce que la présence de Dieu était vraiment là. Und plötzlich sagt der Herr, stopp, Et tout d'un coup, le Seigneur dit stop. hört jetzt auf, Maintenant, vous arrêtez. geht in einen großen Kreis, Vous faites maintenant un grand cercle. betet für niemand mehr, Vous ne priez pour plus personne. betet nur mich an. Ne m'adorez que moi encore. Ich habe es gesagt Moi, je l'ai dit. und die Leute haben gehorcht. Les gens ont écouté. Die Frau ist in der Ecke sitzen geblieben. La femme est restée dans le coin. Und was ich nicht gesehen habe, Et ce que j'avais pas vu, ein Mann un homme, ging hin und betet weiter für die Frau. il est allé chez cette femme et il continue de prier pour elle. Ich habe es nicht gesehen. J'avais pas vu ça. Am Abend um 10:30 Le soir, à 10h30, kommt die Organisatorin von der Gruppe zu mir. il y a l'organisatrice du groupe. Sagt, Piero, kannst du kommen? Elle dit, Pierrot, tu peux venir? Es ist ein Mann im Zimmer, der dreht fast durch. Il y a un homme dans la chambre, il perd la boule. Er hat so Kopfschmerzen. Il a tellement mal à la Er will tête. sich fast den Kopf anschlagen in die Wand, so hat er Schmerzen. Il voudrait se taper la tête contre le mur tellement il a des douleurs. Und ich gehe in diesen Raum rein Et je vais là dans la pièce où il est. und ich habe es nicht gewusst, es war dieser Mann, der für die Frau gebetet hat. Et j'avais pas vu, mais c'était l'homme qui avait prié pour cette dame. Und ich fragte ihn, hast du für diese Frau gebetet? Et je lui demande, est-ce que tu as prié pour cette dame? Und er sagte, ja. Il dit oui. Und ich wusste, Et je savais, Gott hat gesagt, stopp. Dieu avait dit stop. Und er hat weitergemacht. Et il a continué.
Und dann habe ich für diesen Mann gebetet Alors j'ai prié pour cet homme und es ging von ihm etwas weg. et de lui quelque chose est sorti. Und ich glaube, 5 Minuten später hat er sich hingelegt, keine Kopfschmerzen mehr gehabt. Et 5 minutes après, je crois, il s'est couché, plus mal à la tête et c'était parti. Er hat da Buße getan drüber. Et il s'est repenti de ça. Aber ich hatte es nicht verstanden. Mais j'avais pas compris. Da hat mir der Herr gesagt, Alors le Seigneur m'a dit, weißt du, diese Frau, tu sais, cette femme, die wird verflucht auf einer Ebene, ich gebe das als Beispiel, 10.000 Meter. cette femme était maudite, je te donne maintenant un exemple, à 10 000 mètres de haut. Und ihr seid in der Anbetung vielleicht auf 5.000, 6.000 Meter hochgegangen. Et vous, dans votre adoration, vous êtes monté à 600, 6 000, 7 000 mètres. Und diese dämonische Macht hat auf diesen Mann geschossen. Et ces puissances démoniaques là en haut ont tiré sur cet homme. Und er hat gesagt, wenn er höher gegangen wäre, wenn er stärker gewesen wäre, hätte er sie frei bekommen. Si vous étiez allé plus haut, vous auriez réussi, vous l'auriez libéré, cette dame. Und ich weiß, es gibt in der geistlichen Welt verschiedene Ebenen. Et je sais que dans le monde spirituel, il y a plusieurs niveaux. Und Gott kann dich auf verschiedene Ebenen bringen, Et Dieu peut t'amener comme ça à différents niveaux, aber geh nicht aus eigener Kraft, mais ne va pas par tes propres forces. sondern der Heilige Geist möchte dich mitnehmen. Mais le Saint-Esprit veut t'emmener. Und wenn der Herr sagt Stopp, Et si le Seigneur dit stop, dann mach Stopp. alors fais stop. Wenn du weitergehst, Si tu continues, kommst du in Gebiete hinein, die gefährlich sind. tu arrives dans un endroit qui est dangereux. Ich weiß, dass was ich erzähle, ist für viele Leute relativ komisch, Je sais ce que je raconte, pour beaucoup d'entre vous, c'est peut-être bizarre, aber ich glaube, einige von euch oder die Zuhörer werden auf diese Ebene kommen. mais je sais que pour certains d'entre vous ou certains qui écoutent vont aller dans ce niveau spirituel. Vor einiger Zeit hat mir Gott gesagt, geh in eine Stadt beten. Il y a un certain temps, Dieu m'avait dit, va dans une ville pour prier. Und zwar ganz klar auf dieser eine große Straße. Et c'était très clair pour moi, c'était une très grande rue. Und ich wusste, wenn ich da hingehe und bete, ich habe es gestern erklärt, ist es öfters Befreiung in der unsichtbaren Welt für einen Ort. Et je savais que si j'allais dans cet endroit, et c'est clair pour moi que quand je vais là-bas et je prie, c'est souvent une délivrance qui se passe. Aber es war ein Tag, wo ich mich nicht so gut gefühlt Mais c'était habe. un jour où je me sentais pas vraiment bien. Und es war kalt. Et il faisait froid. Und ich habe keine Lust gehabt. Et j'avais pas envie. Und bin halt manchmal noch gehorsam. Et parfois, je suis juste simplement obéissant. Da laufe ich durch diese Straße Alors, je marche dans cette rue, und gleich am Anfang merke ich, dass Engel mit mir laufen. et tout de suite au début, je remarquais que des anges marchaient avec moi. Und das ist normal, das ist okay. Ça, c'est normal, c'est OK. Und ich denke, okay, ich laufe jetzt durch diese Straße, vielleicht 1 Kilometer vor, zurück und dann fahre ich nach Hause. Et je pensais, oui, bon, je vais peut-être marcher 1 kilomètre le long de la rue, après je redescends, après je rentre chez moi. Ich bete Bon, pour prier. und dann komme ich an diese Kreuzung Et alors, j'arrive à un croisement, und ich spüre, wie ein Engel mich anschaut et je sentais qu'un ange me regardait. und er schaut mich an und er sagt wie, mach langsam, du bist in Gefahr. Et je sentais qu'il me regardait, qu'il me disait, fais doucement, tu es en danger. Und ich sehe sogar Ängste bei dem Engel. Et je voyais même des peurs chez cet ange. Und ich sage, was kann mir passieren? Et je disais, mais qu'est-ce qui peut m'arriver? Gott hat mich hingeschickt, Dieu m'a envoyé là. der Engel ist da. Un ange est là. Ich gehe, verstehst du, ich gehe vorwärts. Bon, écoute, moi je continue. Und er sagt mir nochmal, Pierrot, Et il disait, Pierrot, stopp. stop. Und dann habe ich einen Moment gehalten und gesagt, okay, dann stopp ich. Alors à un moment, j'ai arrêté, j'ai dit, ok, alors je stoppe. Bin einfach stehen geblieben in dieser Kreuzung Je suis simplement resté sur place à ce croisement und ich fing an, einfach zu beten, et je commençais à prier, juste anbeten. à adorer. Und plötzlich sah ich, von der Straße links Et tout d'un coup, je voyais dans cette rue à gauche, kommt ein großer Engel, il y a un grand ange qui so vient, ganz majestätisch. majestueux. Und er kommt so auf mich zu, Et il vient vers moi, auf diese Kreuzung. dans ce croisement. Und dann sehe ich auf dieser Kreuzung Et alors je vois sur ce croisement eine riesige dämonische Macht. une puissance démoniaque immense. Ich hatte sie vorher gar nicht gesehen. Avant, je ne l'avais pas vue. Und er geht vor Et il avance, und er streckt so sein Schwert et comme ça, il étend son épée, und diese Macht geht weg. et cette puissance est partie. Und dann ging er wieder weg. Et alors, il est de nouveau parti. Und der Engel sagt, jetzt können wir drüber gehen. Alors l'ange me dit, maintenant, on peut traverser. Und ich sagte, wer war der? Et je demandais, mais c'était qui ça? Sag mal, es war Gabriel. Il disait, c'était Gabriel. Musste kommen und helfen. Il fallait qu'il vienne pour aider. Und Piero, wenn du nicht gewartet hättest, Et il dit, Pierrot, si tu n'avais pas attendu, wärst du in Gefahr gewesen. tu aurais été en danger. Denn diese dämonische Macht wäre stärker wie ich gewesen. Parce que cette puissance démoniaque aurait été plus fort que moi. Und ich habe Angst um dich gehabt. Moi, j'avais peur pour toi. Und ich habe gelernt, Moi, j'ai appris im Kampf dans le combat,
muss man sensibel sein. Il faut qu'on soit sensible. Es gibt Momente, wie man stoppen. Il y a des moments où on stoppe. Es gibt Momente, wo wir beten. Il y a des moments où on prie. Es gibt Momente, wo wir nicht Halleluja, Halligalli vorwärts gehen. Il y a des moments où on n'est pas Alléluia, Alléluia, on continue. Und das ist im Geist Et ça, c'est dans l'esprit. und das ist menschlich. Et ça, c'est humain. Ich gebe euch nochmal ein Beispiel. Je vous donne un exemple. Wir haben dieses Gebäude gekauft. On a acheté cet immeuble. Und es war für mich Führung ein Geschenk Gottes. Pour moi, c'était vraiment guidé. C'était un cadeau de Dieu. Wir hatten oben die Räumlichkeiten und haben wir das ganze Gebäude gekauft. Donc, on avait en haut les locaux et après, on a acheté tout le bâtiment. Wir hatten nur ein Problem. On avait juste un problème. Die Stadt Heidelberg La ville de Heidelberg. hat im Bebauungsplan reingeschrieben, Donc, dans les plans de Heidelberg, dass in diesem Stadtteil hier que dans ce quartier ici, keine Kirche mehr gebaut dürfen sein. donc on n'avait plus le droit de construire une église. Man dürfte das oben haben, aber das dürften wir nicht benutzen als Kirche. On pouvait juste, en fait, louer au-dessus, mais on n'avait pas le droit d'utiliser le reste comme église. Und dann kommt der Pierrot, Et alors Pierrot arrive, der Mach. celui qui veut faire. Sofort, das akzeptiere ich nicht. Tout de suite, ça, j'accepte pas. Ich wusste, Je savais. die Stadt hat kein Interesse an Kirche, weil sie bringen ja keine Steuer. Die wollen ja Geschäftsleute hier haben. Et je savais, la ville ne voulait pas avoir d'église ici parce qu'il n'y a pas d'impôts qui rentrent, pas d'argent. Donc, s'ils n'étaient pas intéressés à avoir une église ici, que des industries. Und Gott, wenn du uns diese Gebäude geschenkt hast, Seigneur, si tu nous as offert cet immeuble, lasse ich mich nicht bremsen. je ne vais pas me laisser freiner. Verstehst du? Und sofort, da drin fing es an zu rattern, was kann man machen? Et tout d'un coup, dans ma tête, ça commençait à tourner. Qu'est-ce qu'on peut faire? Und ich bin mein ganzes Leben gewohnt gewesen, Wege zu finden, wo es keine gibt. Dans toute ma vie, j'ai toujours eu l'habitude de trouver des chemins où il n'y en avait pas. Und dann habe ich Idee gehabt Et alors, j'ai eu une idée und dann war ich zu verschiedene Steuerberater gegangen et je suis allée comme ça chez plusieurs conseillers financiers. und habe gesagt, ich möchte eine GbR gründen, ein Fernsehstudio und dann da drin mache ich Gottesdienst und dann habe ich das umgehen können. Et en fait, j'explique que je voulais faire comme une petite entreprise, je veux faire des vidéos, je veux faire du film, et quelque part, je pouvais contourner un peu ces lois. Und ja, und diesen Raum benutzen für die Gottesdienste. Donc, et utiliser en fait ces salles pour faire des cultes. Und das haben wir auch gemacht, GbR gegründet. Donc, on a fondé une entreprise. Und dann hat es Vorteile gehabt, weil man die Mehrwertsteuer zurückbekommt über die Kameras, über die ganzen Sachen. Et on avait un avantage si on nous rembourse la TVA des caméras et de tout ça. Es war sehr kompliziert, C'était très compliqué, aber ich bin halt ein Kämpfer mais moi je suis un battant und mache das für Gott. et on fait ça pour Dieu. Und kaum haben wir angefangen, À peine on avait commencé, war alles dagegen. tout était contre. Dann kam das Finanzamt, Le centre des impôts est venu, die waren dagegen, ils étaient contre, haben Kontrolle gemacht ils ont fait des contrôles und uns bedroht. et ils nous ont menacés. Sie möchten die Gemeinnützigkeit wegnehmen Ils veulent nous enlever les locaux. und dass sogar Gefahr kommt, dass sie die Gemeinde auflösen. Et il y avait même le danger qu'ils voulaient en fait dissoudre l'église. Und dann kam ein Christ, wie in der Geschäftswelt ist, Et alors il y avait un chrétien qui était dans le monde des affaires und der hat Beziehung gehabt im Finanzamt et il avait des relations avec le centre des impôts. und der hat mich beraten, Pierrot, geh zurück, löse diese Firma wieder auf. Et il m'a conseillé, écoute, fais marche arrière, dissous ton entreprise là, Die Gemeinde ist in Gefahr. l'église est en danger. Irgendwo wusste ich, dass er recht hat. Quelque part, je savais qu'il avait raison. Ich wollte zuerst nicht. D'abord, je voulais pas. Diese Kämpfer in mir wollte nicht. Ce battant en moi ne voulait pas, Und habe ich es trotzdem gemacht. mais je l'ai quand même fait. Alles wieder aufgelöst. On a de nouveau tout dissous. Keine Genehmigung. Aucune autorisation. Ich glaube, 8 Tage später Je crois 8 jours après, kommt ein Mann, wie ab und zu in den Gottesdienst kommt, il y a un homme qui vient, qui de temps en temps venait au culte. und hat die Zeitung von Heidelberg. Il a le journal de Heidelberg Und da steht hinter offiziell ganz drin, et il est écrit derrière, officiellement en grand. die Stadt Heidelberg hat eine Veränderung gemacht La ville de Heidelberg a fait des changements und es darf wieder Kirche gebaut werden in diesem Gebiet. et dans le quartier ici, il est nouveau autorisé de construire des églises.
Kannst du es vorstellen? Tu peux imaginer Der ganze Stress, was ich mal gemacht habe. tout le stress que je m'étais fait. Es war menschlich gesehen unmöglich. Humainement, c'était impossible. Es gab keine Gründe. Il n'y avait aucune raison, Aber Gott hat es gemacht. mais Dieu l'a fait. Und 3 Monate lang Et pendant 3 mois, dürfte wir und die Baptisten da vorne nous et les baptistes devant, dürfte umbauen, vergrößern. on avait le droit d'agrandir, de faire des transformations. Wir haben alle Genehmigungen On bekommen. a eu toutes les autorisations, Ganz leicht. tout facilement. Das hat Gott gemacht. Ça, Dieu l'a fait. Ich wollte Gott helfen. Moi, je voulais aider Dieu, Sein Reich bauen. construire son royaume. Und Gott hat gesagt, ja, ich mache es. Dieu m'a dit, Pierrot, c'est moi qui fais. Meine Pläne Mes plans waren menschlich gut, étaient humainement vus bons, aber Gott hat es anders gemacht. mais Dieu a fait autrement, Auf seine Art. à sa manière. Und ich kann euch so mehrere Geschichten Et erzählen, je peux vous raconter comme ça plusieurs histoires wo Gott Sachen gemacht hat, où Dieu a fait des choses wenn ich aufgehört habe. quand moi, j'avais arrêté. Es gibt Zeiten, Il y a des temps wo Gott sagt, bete, où Dieu dit, prie, kämpfe, bats-toi, prophezeie, prophétise, mach es. fais-le. Und es gibt Zeiten, wie Gott sagt, stopp. Et il y a des temps où Dieu dit, stop. Jetzt mache ich. Maintenant, c'est à mon tour, c'est moi qui fais. Öfters, wenn wir still werden, ruhig werden, Souvent, quand on trouve le calme, quand on est tout tranquille, fängt dann Gott etwas zu machen. Dieu commence à faire quelque chose. Auf verschiedene Ebenen. À différents niveaux, In deiner Familie, dans ta famille. dass plötzlich Leute sich versöhnen, Et tout d'un coup, des gens se réconcilient. dass Leute zu dir kommen und Vergebung verlangen, Que des gens viennent te voir et te demandent pardon. dass finanzielle Probleme sich Que auflösen. des problèmes financiers, tout d'un coup, n'existent plus. Und du weißt, es war Gott. Et tu sais, ça, c'était Das war Dieu. Gott. Ça, c'était Dieu. Aber öfter möchte Gott, dass wir aufhören zu kämpfen. Mais souvent, Dieu voudrait qu'on arrête de se battre. Weil wenn wir manchmal aufhören, Parce que parfois, quand on s'arrête, dann fängt er an. alors lui commence. Versteht ihr? Vous comprenez? Und wenn er anfängt, Et quand lui commence, pfusch ihm nicht rein. il faut pas essayer de l'aider. Ich möchte gern ab und zu Gott in seinem Plan helfen. Moi, de temps en temps, j'aimerais bien aider Dieu dans son plan. Gott, ich habe eine gute Idee für dich. Dieu, j'ai une bonne idée pour toi. Das staunst, hein? Ah, là, tu regardes, hein? Und da denke ich, Pero, warst du dumm, das wäre nur Chaos gewesen. Et après, je me dis, Pierrot, qu'est-ce que c'était bête, ça aurait que fait du chaos. Was will uns Gott sagen? Qu'est-ce que Dieu veut nous dire? Es ist so wichtig, C'est tellement important das zu lernen. de devenir ça. Wenn du für etwas gebetet hast Quand tu as prié pour quelque und du chose, weißt, Gott hat es gehört et tu sais, Dieu l'a entendu, und hat Amen gesagt, et il a dit Amen, dann bitte nicht mehr dafür. alors ne prie plus pour ça. Verstehst du? Tu comprends? Und dann weiß Gott, zu welcher Zeit. Alors Dieu sait en quel temps. Ich habe es immer so eilig. Moi, je suis toujours tellement pressée. Ich möchte gerne sagen, Gott, bitte schneller, komm mit, komm mit. Moi, j'aimerais bien dire, Dieu, Dieu, un peu plus vite, viens, viens, viens. Weil ich sehe ja nicht, wie er sieht. Parce que moi, je vois pas comme lui voit. Aber ich habe etwas gelernt, Mais j'ai appris quelque chose, zu hören, d'écouter, ruhig zu werden. de me calmer. Er macht es. C'est lui qui fait. Er macht es. C'est lui qui fait. Als ich die Gemeinde angefangen habe, Quand j'avais commencé l'église, waren wir 5 Leute il y avait 5 personnes ici, mit meiner Frau. avec ma femme. Wir haben oben vom Emmersgrund, vom Berg da oben in einer Wohnung angefangen. Et on avait commencé dans un appartement en haut sur le Emmersgrund. Und wir hatten einen kleiner Prophetenkreis. Et on avait un petit groupe de prophètes. Von die ersten 10 Leute waren 5 davon unser Prophetenkreis. Et de 10, 5 d'entre eux, c'était notre petit groupe Und de es war so ein prophètes. bisschen die Leiterschaft. C'était un peu les leaders. Da haben wir so richtige Basis gemacht. Et on avait vraiment fait comme ça des bases. Und war ein Bruder noch dabei Il y avait encore un frère avec. und es war bei ihm in der Wohnung. C'était chez lui, dans son appartement. Und dann komme ich hoch, Et alors je monte chez lui. wir waren unsere 5 Leute Il y avait nos 5 personnes là. und 2 andere, ein Ehepaar. Et 2 autres, un couple. Leute, wie ich nicht kenne, Des gens que je connaissais pas. nicht von unserer Gemeinde. Pas de notre église. Und ich war sofort sauer. J'étais tout de suite fâchée. Wie kann der 2 Leute, wie gar nicht so unsere Gruppe, nicht unser Zug da einladen einfach? Comment est-ce que lui peut simplement inviter comme ça 2 personnes qui appartenaient pas au groupe? J'étais fâchée.
richtig, ja, Oui, sauer. vraiment, vraiment fâché. Und ich weiß noch, diesen Abend, wenn wir gebetet haben, Et je sais que ce soir-là, quand on avait prié, habe ich den Eindruck gehabt, es ist jemand da, j'avais l'impression, il y a une personne qui est là, du hast ein Korsett an, tu as comme un corset, tu portes un corset, du kannst fast nicht mehr laufen, du hast Dauerschmerzen tu peux presque plus marcher, tu as des douleurs chroniques, und Gott möchte dich heilen. et Dieu voudrait te guérir. Wer war es nicht? Der Mann, wie das erste Mal da war. Et c'était qui? C'était l'homme qui était là la première fois. Oh, hat er sich gefreut. Oh, il s'est réjoui. Sofort sein Korsett ausgezogen, bewegt, die Schmerzen war weg. Tout de suite, il a enlevé son corset, il a bougé, ses douleurs étaient parties. Und ich hatte ein zweites Wort, das ist jemand, der hat Gallesteine. Et j'avais une deuxième parole, quelqu'un avait des calculs biliaires. Ja, muss nicht lang suchen, wir waren noch 7 Leute. Il fallait pas chercher longtemps, on n'était que 7 personnes, Und es war diese Frau. et c'était cette femme. Ich sag Gott, ich bin jetzt nicht mehr so sauer, es ist okay. Alors je disais, Dieu, je suis plus tellement fâchée, c'est ok. Unsere Gemeinde war ungefähr 7, 8 Leute groß. Donc notre église avait la taille de 7-8 personnes. Am Sonntagmorgen haben wir uns getroffen. Le dimanche matin, on se réunissait là en Und haut. diese Frau Et cette femme und dieser Mann et cet homme, haben den Sonntag drauf 15 Leute gebracht. ils avaient ramené 15 personnes le dimanche d'après. Und wir haben die Gemeinde verdoppelt. Et on a doublé l'église. Und ab diesem Tag Et à partir de ce jour, hat es nicht mehr aufgehört zu wachsen, zu ça n'a wachsen. plus arrêté de grandir. Und das erste Jahr haben wir 80 Taufe gehabt. Et la première année, on a eu 80 baptêmes. Sie kamen. Ils venaient. Und ich weiß noch, ich werde es nie vergessen, ich bin am Abend von Gebetsversammlung vom Berg runtergefahren, die Stadt. Et je me rappelais encore, le soir après la réunion de prière, je suis descendue de la montagne en ville. Es war 10:30 C'était 10h30. und in dieser eine Kurve sieht man so schön die Stadt, wenn ein Licht drin ist. Et dans une un des virages, on voit bien la ville d'en haut. Und ich war gerade im Gebet. Et j'étais juste en train de prier. Ich sagte, Gott, warum machst du das? Et je disais, Dieu, pourquoi tu fais ça? Warum kommen jetzt überall Leute? Pourquoi maintenant des gens viennent de partout? Und dann hat er mir einen Satz gesagt. Alors il m'a dit une phrase. Und ich werde diesen Satz nie Et vergessen. je vais jamais oublier cette phrase. Er sagt mal, Piero, ich baue Gemeinde, nicht du. Il me disait, Pierrot, c'est moi qui construis l'église, Ich pas baue toi. Gemeinde. Moi, je bâtis l'église. Ich kann höchstens reinpushen. Moi, je peux peut-être juste trafiquer avec. Und ich lerne heute noch Et aujourd'hui, j'apprends encore in viele Situationen, dans beaucoup de situations wie Gott sagt, Piero, stopp. où Dieu dit, Pierrot, stop. Sonst machst du Chaos. Sinon, tu vas mettre le bazar. Und ich kann nichts machen dagegen. Et je peux rien faire contre ça. Und so könnte ich euch ganz viele Geschichten Et erzählen. comme ça, je peux vous raconter beaucoup d'histoires. Aber jeder, wie heute Abend hier ist Mais chacun qui est là ce soir, und jeder, wie zuhört, et tous ceux qui écoutent, könnte wahrscheinlich auch so Geschichten vous erzählen, pouvez sans doute aussi raconter ce genre d'histoire. wo du etwas machen wolltest Et toi, tu voulais faire quelque chose. und Gott wollte sagen, stopp, ich mach's. Et Dieu voulait dire, stop, je fais. Ich mach's. C'est moi qui fais. Werde ganz ruhig. Calme-toi. Ich mach's jetzt. C'est moi qui fais maintenant. Hör auf zu beten. Arrête de prier. Hör auf zu proklamieren. Arrête de proclamer. Hör auf, da gleich reinzugehen, Arrête de rentrer là-dedans maintenant. sondern werde ganz ruhig. Mais sois tout calme. Ich bin gerade am Handeln. C'est moi qui suis en train d'agir. Ich glaube, dass viele von euch gerade in dieser Situation sind. Je crois que beaucoup d'entre vous sont dans des situations comme ça. Deine Familie, Ta famille, dein Job, ton travail, deine Finanzen. tes finances. Und jetzt leben wir in einer aufregenden Zeit. Et maintenant, on vit dans un temps très spécial, excitant. Verstehst du? Tu Die comprends? Welt ist fast am Brennen. Le monde est en train de brûler. Und Gott möchte uns sagen, Et Dieu voudrait nous dire, ganz ruhig, tout calme, ganz ruhig. tout calme. Ich bin jetzt dran. Maintenant, c'est à mon tour. Jetzt bin ich gerade dran, meinen Plan freizusetzen. Maintenant, c'est moi qui suis en train de libérer mon plan. Hört auf, gegen manche Sachen zu beten. Arrêtez de prier contre certaines choses. Ich bin jetzt dran. Maintenant, c'est à mon tour. Werde still. Calme-toi. Geh in meine Gegenwart Va dans ma présence. und du wirst Kraft bekommen. Tu vas recevoir de la force. Meine Kraft. Ma force. Wir sollen in dieser furchtbaren Zeit Nous, on doit, dans ces temps tellement terribles, ganz ruhig werden. devenir tout calme. Gott anbeten. Adorer Dieu. Gott anbeten. Adorer Dieu. Danke, dass sein Plan gerade am Wirke ist.
Merci que son plan est en train de se réaliser maintenant. Weißt du, wenn man alles verstehen würde, müsste man nicht mehr glauben. Vous savez, si on comprenait tout, on n'aurait plus besoin de croire. Aber Gott wolle, dass wir durch Glaube gerecht sind. Mais Dieu voulait qu'on soit juste par la foi. Kannst du zurzeit glauben, Est-ce que en ce moment, tu peux croire in diesem Chaos, wie gerade jetzt stattfindet, dans ce temps chaotique en ce moment, dass Gott anfängt, ganz stark seinen Plan freizusetzen? que Dieu commence à libérer son plan très fortement maintenant? Hast du diese Glauben? Est-ce que tu as cette foi? Kannst du entspannt sein? Est-ce que tu peux être détendu? Ich habe gerade heute gelesen, J'ai lu aujourd'hui, die Hälfte der Deutschen la moitié des Allemands glauben, dass der Krieg nach Deutschland wird kommen. croient que la guerre va aller jusqu'en Allemagne. Die Hälfte der Leute hat Angst. La moitié des gens ont peur. Und ich sage, Gott, es ist gut so. Et je dis, Dieu, c'est bon comme ça. Vielleicht werden sie aufwachen und zu dir kommen. Peut-être que maintenant, ils vont se réveiller et venir à toi. Sie werden nicht mehr der Politik vertrauen, Ils vont plus faire confiance en la politique, nicht mehr in ihrem Geld, non plus pas dans leur argent, aber auf dich. mais confiance en toi. Was, wenn die Angst stärker wird, Tu sais, si la peur grandit, werden Leute anfangen zu beten. il y a des gens qui vont commencer à prier. In den Nachrichten haben sie gezeigt, Aux infos, ils ont montré, in Brasilien, au Brésil, Hunderttausende Leute sind auf der Straße und beten für den Frieden, für diese Sache. il y a des milliers de personnes qui sortent dans les rues et qui prient pour toutes ces choses. In Amerika auch, En Amérique aussi, in Deutschland und in Österreich en Allemagne ou en Autriche. gehen sie vor das Konsulat von Russland und schimpfen gegen Putin. Ils vont au consulat de la Russie et ils grondent à cause de Poutine. Und sie schreien Mörder, Mörder, Mörder. Ils crient « meurtrier, meurtrier ». Aber auch in Deutschland und in Österreich und in der Schweiz wird sich verändern. Mais aussi en Allemagne, en Autriche, en Suisse, les choses vont changer. Der Plan Gottes kommt in Bewegung. Le plan de Dieu va venir et il bouge Mehr wie im Erfolg drin. plus que dans le succès. Meine Botschaft Mon message, oder Botschaft von Gott. ou le message de Dieu, Erkenne die Zeit. reconnais les temps. Es gibt Zeit zum Gehen, Il y a des temps où tu vas, zum Kämpfen, où tu te bats, zum Beten, de prier, zum de Proklamieren, proclamer, zum Prophezeien. de prophétiser. Und es gibt Zeiten der Ruhe, Et il y a des temps du calme, wo Gott uns Kraft gibt, où Dieu nous donne de la force, wo Gott mit uns redet, où Dieu parle avec nous, wo Gott uns seine Pläne zeigt, où Dieu nous montre ses plans. wo wir wieder Freude haben. On a de nouveau de la joie. Und da haben wir dann die Kraft, dass, wenn die Pläne Gottes freigesetzt werden, dass wir rein können Et gehen. on a de nouveau cette force que quand les plans de Dieu sont libérés, on rentre dedans. Stell dir mal vor, wir den falschen Kampf kämpfen Imagine si on se bat contre le mauvais combat und wir sind ausgebrannt et on est complètement brûlé, und consumé. plötzlich sagt Gott, jetzt brauche ich dich. Et tout d'un coup, Dieu dit, maintenant j'ai besoin de toi. Vorbei, K.O., Désolé, c'est fini, je suis KO. Burnout. Burnout. Burnout hast du, wenn du den falschen Kampf kämpfst. Tu as le burnout si tu as combattu le mauvais combat. Wenn du nicht gehört hast auf ruhig werden. Si tu n'as pas écouté quand Dieu t'a dit calme-toi, Ruhig werden. d'être au calme, Ruhig werden. d'être au calme. Ich wünsche mir eine Gemeinde, Je souhaite une église die zur Ruhe kommt. qui rentre dans le calme, In der Schabbat Gottes. dans le sabbat de Dieu, Die voller Glaube ist. qui est plein de foi, Mit einer geistlichen Vorfreude. avec une réjouissance spirituelle. Ich weiß, dass ich weiß, mein Erlöser lebt. Je sais que mon Sauveur vit. Diese Glauben Cette foi, soll da sein in dir drin. elle doit être là en toi. Soll da sein in dir drin. Elle doit être là en toi. Es gibt etwas, das heißt Körperhaltung. Il y a quelque chose qui s'appelle l'attitude corporelle. Ich habe früher viel damit gearbeitet. Dans le temps, je travaillais beaucoup avec ça. Ich habe es öfters zugeschaut Souvent, on regardait ça. und es ist ganz wichtig. Et c'est très important. Wenn einer depressiv ist, Quand quelqu'un est dépressif, dann läuft er nicht so, alors il ne marche pas comme ça. sondern er läuft so.
Il marche comme ça. Und dann muss er sich nicht wundern, dass er Kreuzschmerzen bekommt, wenn er weiter so läuft. Alors il ne faut pas s'étonner qu'il a des douleurs de dos s'il continue à marcher comme Ist ça. ein Beispiel. C'est un exemple. Wenn Christen Si les chrétiens immer tragen, portent toujours jede Sorge von allen Leuten, les soucis de tout le monde, sie hören sich alles an, ils écoutent tous les soucis, dann im Geist tragen sie. alors dans l'esprit ils portent. Und öfters sind es die Leute, die dann Schulternschmerzen, Nackenschmerzen haben, weil alles, was im Geist und in der Seele ist, kommt auf den Körper. Et c'est souvent des gens qui ont des problèmes, des douleurs d'épaule, de nuque, de dos, parce que tout ce qui est de l'esprit, ça vient sur les épaules, ils le portent. Wenn deine Sorgen weggehen, Quand tes soucis s'en vont, wenn der falsche Kampf, in dem du manchmal stehst, aufgibst, si tu arrêtes de te battre, quand tu es dans ce mauvais combat, si tu l'abandonnes, da kommt etwas, das heißt Entspannung. alors il y a quelque chose qui vient, ça s'appelle la détente. Kennt ihr das? C'est juste ça? Es ist weg. C'est parti. Ich möchte gern, dass wir in diese Haltung kommen. J'aimerais ce soir qu'on arrive dans cette attitude. Wow, Gott, danke, du bekümmerst dich drum. Wow, Seigneur, c'est toi qui t'en occupes. Es fällt alles runter. Wow, il y a tout qui s'enlève. Ich mache es manchmal ganz verrückte Sachen oder ich predige verrückte Sachen, Parfois, je fais des choses un peu folles ou je prêche des choses un peu folles parfois, aber ich spüre, dass der Heilige Geist ist. mais je sens que c'est le Saint-Esprit. Und ich hätte gern heute Abend, Et j'aimerais bien ce soir dass hier, que ici, dass die Leute, die que zuschauen, les gens qui regardent, in ihre Seele, dans leur âme, in ihrem Geist, dans leur esprit, in die Ruhe Gottes reingehen. qui rentrent dans la paix de Dieu. Und alles, was du trägst, Et tout ce que tu portes, was nicht von Gott ist, ce qui n'est pas de Dieu, wo Gott sagt, stopp, où Dieu dit stop, ich hab's genommen, je l'ai pris, ich habe deine Sorge genommen. j'ai pris tes soucis, Wirft eure Sorgen auf den Herrn. jetez vos soucis sur le Seigneur. Gott sagt, ja, ich hab sie. Et Dieu dit, oui, je les ai, Sie gehören nicht mehr dir. ils ne t'appartiennent plus. Müsste es etwas passieren? Alors il y a quelque chose qui devrait se passer. Ouah, Ich bin sorgefrei, j'ai pas de soucis, ängstefrei. j'ai plus de peur. Dieses Ausgebranntsein vom Kämpfen, wow, ich gebe auf. Ce sentiment être consumé, c'est plus là. Ouah, je suis détendu. Hast du Lust, nach diesem Zustand zu haben? Est-ce que tu as envie, soif d'être dans cet état? Vielleicht denkst du, aber ich bin doch gekommen, um zu beten. Mais peut-être tu penses, oui, mais je suis venu pour prier. Der Herr sagt, ich weiß es, Et le Seigneur dit, oui, je sais, aber ich möchte etwas anderes. mais moi je veux autre chose. Ich möchte dir lernen, J'aimerais t'apprendre in meine Ruhe zu kommen. à rentrer dans ma paix, Das zu erklären, de t'expliquer. ich, der Herr, Moi, le Seigneur, möchte anfangen zu wirken in deinem Leben, je veux agir dans ta vie, in deine Gesundheit, dans ta santé, in deine Finanzen, dans tes finances, deine Familie, dans ta famille, in deine Zukunft. dans ton avenir. Komm, wir stehen auf. Venez, levons-nous. Auch du zu Hause, du darfst Aussi toi, aufstehen. à la maison, tu as le droit de te lever. Okay, ich werde so machen, was der Herr mir aufs Herz legt. Je vais faire maintenant ce que le Seigneur me dit. Jetzt werde ich dir etwas verlangen. Maintenant, je vais te demander quelque chose. Ich möchte, dass du probierst, mal ganz tief zu strahlen. Maintenant, j'aimerais que tu, Ich tout wollte, profondément, tu rayonnes, tu Je- souris maintenant. ich wollte fast sagen, ich wollte deine Zähne sehen, aber geht ja nicht mit der Maske. Je voulais juste dire, j'aimerais voir tes dents, mais ça va pas. Vous avez des masques. Aber siehst in eure Augen Mais je le vois à vos yeux que vous und deine souriez. Augen strahlen. Et tes yeux Oder nicht. rayonnent, rigolent. Das kann man sehen. Ça, on peut le voir aux yeux quand on rigole. Jemand sagt, ich kann nicht mehr lachen in der Zeit. Quelqu'un disait, moi, je peux plus rire dans ces temps-là Ich maintenant. sag, Bruder, ich helfe dir. Frère, je vais t'aider. Ja, wie geht das? Mais comment on fait alors? Ich helfe dir. Je vais t'aider. Probier mal, dass dein Mund die Ohren besuchen. Et savoir que ta bouche visite les oreilles. Bei manchen Christen geht es nicht mehr, die haben Arthrose im Kiefer drin schon. Chez certains chrétiens, ça va plus. Il y a de l'arthrose dans la mâchoire, là.
Okay, mach mal einen Moment die Augen zu. Maintenant, ferme-moi un moment les yeux. Und stell dir vor, der Herr steht vor dir. Maintenant, imagine le Seigneur est devant toi. Und er sagt mal, ich bekümmere mich um dein Problem. Il te dit, moi, je m'occupe de ton problème. Wie geht es deinem Mund jetzt? Comment ta bouche est maintenant? Durch ihn anlächeln? Est-ce que tu lui souris? Wow, danke Herr. Oui, merci Seigneur. Danke Herr. Merci Seigneur. Ich nehme dir alle Lasten weg. Je prends tous tes fardeaux. Wow. Kannst du deine Schultern fallen lassen? Est-ce que tu peux laisser tomber tes épaules? Ich muss nicht die ganze Welt tragen. J'ai pas besoin de porter le monde entier. Du hast es gemacht, Jesus. C'est toi qui l'as fait, Jésus. Du bist für die ganze Welt gestorben. Toi, tu es mort pour le monde entier, Ich nicht. pas moi. Gib die Verantwortung ihm. Donne-lui la responsabilité. Gib's ihm. Redonne-lui. Gib's ihm. Donne-lui. Wow. Und jetzt, Et maintenant, wie du nichts machst, où tu fais rien, jetzt wird Gott anfangen zu wirken. Dieu va commencer à agir. Probier nur sensibel zu sein. Et c'est juste d'être sensible. Es sind mehrere Leute. Il y a plusieurs personnes. Du spürst, wie er am Arm so etwas zieht. Il y a comme ça dans ton bras, tu sens quelque chose qui tire, comme ça. Zieht grad. Ça tire. Es gibt Leute, die sind so verspannt. Il y a des gens, ils sont tellement tendus. Wenn ich messen würde, gibt es Leute, die haben einen Arm, der ist sogar kürzer als der andere. Et si maintenant je mesurais, il y a des gens qui ont un bras plus long que l'autre. Und jetzt wird es auf die richtige Höhe gehen. Et maintenant, ça va aller dans la même longueur. Ich befehle jede Muskulatur, die verspannt ist, loszulassen. Et maintenant, j'ordonne à toute musculature, tout muscle qui est tendu de se relâcher, Loslassen. de se lâcher. Auch in deinen Nacken. Aussi dans ta nuque. Lass los. Lâche, Lass los. lâche, Loslassen. lâche maintenant. Es gibt viele Leute, die haben Sorge und Ängste im Brustbereich. Il y a des gens, ils ont des soucis et des peurs dans le dos de la poitrine. Und der Herr sagt, Et le Seigneur dit, lass die Sorge los. lâche les soucis, Lass die Ängste jetzt los. lâche les peurs maintenant. Es soll weggehen. Ça doit partir. Die Angst von morgen. La peur de mourir, Von morgen. de demain, Die Angst von der nächsten Zeit. la peur des temps qui vont venir. Lass los. Lâche maintenant, Ganz los. complètement. Und danke, Herr, dass du diesen Druck im Brustbereich, im Herzbereich jetzt wegnimmst. Et merci que tu enlèves maintenant cette pression au niveau de la poitrine, Dass eine tiefe Entspannung kommt jetzt. qu'il y a une profonde détente maintenant qui vient. Dass Leute wieder tiefer einatmen Que können. les gens puissent de nouveau inspirer plus profondément. Komm, atme mal tief ein. Viens, inspire, voir. Es geht weg. Ça s'enlève. Auch bei jemandem eine Bandscheibe wird freigesetzt jetzt. Il y a aussi quelqu'un, la colonne vertébrale, s'est libérée maintenant. Ein Disc Un disque vertébral, wird befreit, ganz frei. c'est complètement libéré maintenant. Ganz frei. Complètement, Ganz frei. complètement libéré. Wow. Vater, ich möchte auch, dass du die Hüfte berührst. Seigneur, j'aimerais aussi que tu touches les hanches, Dass gerade jetzt die Hüfte que berührst. tu touches maintenant les hanches, Wo Leute müde geworden où sind. les gens sont fatigués, devenus fatigués, Müde von den Umständen. fatigués des circonstances, Müde vom Gehen. fatigués de marcher. Vater, diese Müdigkeit muss weggehen. Cette fatigue doit s'en aller. Sie muss ganz Elle weggehen. doit s'en aller complètement. Ganz weggehen. Complètement. Und Vater, ich möchte beten, auch wo Leute Sorgen, Enttäuschung in ihre Knochen haben. Et Seigneur, j'aimerais prier pour ceux qui ont des déceptions, des soucis dans leurs os. Manchmal gar so ein Stück für Bitterkeit. Parfois, c'est même en partie de l'amertume. Vater, jede Enttäuschung muss weggehen. Père, toute déception doit partir. Es muss weggehen von diesen Knochen, Ça doit partir de ses os, von deinen Füßen, de tes pieds, von deinen Beinen. de tes jambes. Es muss alles weggehen. Tout doit partir. Es muss jetzt weggehen. Maintenant, ça doit partir.
Es geht ganz weg. Ça part complètement. Danke, Herr, dass du jetzt da bist. Merci Seigneur que tu es là, Dass deine Heilungskraft jetzt da ist. que ta puissance de guérison est là maintenant, Dass es der Raum berührt. que ça touche la salle maintenant, Dass es der Raum berührt que ça jetzt. touche la salle maintenant. Auch die Leute, die jetzt zuschauen. Aussi les gens qui regardent, Bei dir im Hause drin. chez toi, dans ta maison, Lass es kommen. laisse-le venir Lass es maintenant. kommen. Laisse-le venir. Heute Abend Ce soir, bist du wie ein Elia in die Wüste. tu es comme Élie dans le désert. Und der Herr bringt dir dieses Brot und dieses Wasser. Et le Seigneur te ramène cette eau et ce pain. Und du wirst auf den Berg gehen. Et tu vas monter sur la montagne. Und du wirst von Gott wieder Aufträge bekommen. Et tu vas de nouveau avoir des missions de Dieu. Empfange gerade. Reçois maintenant. Es ist jemand hier im Raum drin. Il y a quelqu'un qui est là dans la salle. Du hast in letzter Zeit stark Haare verloren. Tu as fortement perdu les cheveux les derniers temps. Und es kommt auch von dieser Müdigkeit. Et ça vient aussi de cette fatigue. Und Gott sagt, ich werde jetzt deine Haare berühren. Et Dieu dit maintenant, je vais toucher tes cheveux. Und es wird aufhören. Et ça va s'arrêter. Es wird Ça aufhören. va s'arrêter. Es wird aufhören. Ça va s'arrêter. In Jesu Namen. Au nom de Jésus, Deine Haare werden nicht mehr auffallen. tes cheveux ne vont plus tomber. Es ist vorbei. C'est fini. Ich mache es in Jesu Namen. Je le fais au nom de Jésus-Christ. In Jesu Au Namen. nom de Jésus-Christ. Und jetzt Et maintenant, wollen wir schauen, was Gott gemacht hat. on veut voir ce que Dieu a fait. Das darfst du testen. Maintenant, tu as le droit de tester Deine Schultern, tes épaules, dein Nacken, ta nuque, deine Hüfte, tes hanches, die Füße, wie wehgetan haben, les pieds qui ont fait mal, deine Wirbelsäule, ta colonne vertébrale, dein tiefes Atmen wieder. et que tu puisses de nouveau inspirer profondément. Wow. Gott ist gerade dran noch. Dieu est encore en train. Das geschieht noch bei einigen. Ça se fait encore chez certains maintenant. Dass sie weggeht von dir. Il y a quelque chose qui part de toi. Ich sehe gerade jemand, ein Sorgegeist geht gerade weg von dir. Je vois maintenant que quelque chose sort de toi. Tes soucis s'en vont. Ein Geist der Sorge. L'esprit de soucis s'en va. Es geht weg von dir. Ça s'enlève de toi. Und du bekommst heute Abend einen neuen Glauben. Et ce soir, tu reçois une nouvelle foi. Okay. Ok. Jetzt möchte ich mit euch ganz ehrlich sein. Maintenant, j'aimerais être très honnête avec vous. Ich möchte einfach alle Leute, die gesehen haben, in meinem Körper ist gerade jetzt etwas geschehen. Schmerz ist weg oder es geht viel besser, nur um die Ehre Gott zu geben. Die wird das empfangen haben. Macht nur die Hände hoch heute Abend. J'aimerais que ceux qui ont ce soir reçu quelque Als chose Zeichen. s'est libéré, levez vos mains comme signe. Und auch du zu Hause. Et aussi toi à la maison. Du kannst deine Hände erheben Tu peux élever tes mains und sagen, danke Gott, et tu peux dire merci Seigneur. das, was du angefangen Ce hast. que tu as commencé Heute Abend, ce soir, mach es weiter. continue-le. Mach es weiter. Continue-le. Die ganze Nacht, Toute la nuit, du darfst weitermachen. tu as le droit de continuer. Ich möchte erquickt schlafen. J'aimerais dormir dans le repos. Ich möchte, dass Engel an meinem Bett sind. J'aimerais que des anges soient à côté de mon lit. Dass die Herrlichkeit Gottes Que da la ist. gloire de Dieu soit là. Dass sie da ist. Qu'elle soit là. Wow. Atme es ein. Inspire. Danke, Herr, dass du deine Gebetsarmee verwöhnst. Merci Seigneur que tu gâtes ton armée de prière. Dass du heute Abend Brot und Wasser gibst. Que ce soir tu donnes de l'eau et du pain. Dass sie gehen können in der Kraft wieder. Qu'ils puissent de nouveau aller avec cette force-là. Tag und Nacht. Qu'ils puissent aller jour et nuit. Dass sie gehen können. Qu'ils puissent aller. Dass sie gehen können. Qu'ils puissent aller. Wow. Du bist so gut, Herr. C'est tellement bon, Seigneur. Lass uns einfach noch ein Anbetungslied singen. Chantons encore un chant, une louange. Und wenn Martina Eindrücke hat, Après, wird si er sie Martina a weitergeben. des impressions, il peut encore les donner.